Nos a dagvaar berdad dos persona aumenta, ta trata di GS y su partner, compañera di bida, C. van der D. Nos ta yama nan na inicial, nos no ta usa e nomber completo. Nos a dagvaar nan mainta pa nan presenta den corte dia 20 di maart proximo. E ta bay bira un asina yama regiezitting, pasobra nos ta anticipa cu abogadonan di e dos sospechosonan muy probablemente lo bin cu peticion pa scucha podise mas testigo of por tin mas deseo pa e investigacion. Esey hopi bia ta pasa cu casonan grandi asina. Dus p'esey nos a pone un regiezitting, anto ta hues ta dicidi yori ta ki dia e caso ta bay bin dilanti. Pero normalmente den practica ta cu ora tin un regiezitting cu 2 pa 3 luna despues por bay un inhoudelijke zitting, manera nan ta bisa, pa trate cu contenido. Di kico precies ta acusa e dos personanan? Tin varios acusacion contra GS, mi ta explica un rato. Tin falsificacion di documento, tin lavamento di placa, tin hacimento di un denuncia falso na polis di un pasaporte diplomatico cu el a perde, tambe soborno pasivo y violacion di ley di telecomunicacion. Pa loke ta trata señora C.R. van der D, ta acusa e señora aki di falsificacion di documento, lavamento di placa y tambe violacion di ley di telecomunicacion. Awor, José ta menciona henter e lista di acusacionnan. Eigenlijk, Ministerio Publico ora toch ta cla pa no solamente e regiezitting ora? Bo tin hopi rason, nos ta cla. Nos ta cla pa corte, ter e file, dossier, tur cos ta cla, pero hopi bia, den practica ta pasa cu casonan grandi asina, cu hopi atencion y ta pasa den practica cu e abogadonan, e sospechosonan ta bin toch cu mas deseo. Bo mira bon, siman pasa cu e caso di Hato, dobbel asesinato di Hato, caso ta cla pa corte, pero e momento ey abogadonan ta bin cu peticion pa scucha mas testigo. Si bo ta haña hopi bia den casonan grandi y p'esey nos ta anticipa cu abogadonan ta bay haci esey muy probablemente. Cu no ta asina, cu e abogadonan no tin ningun deseo, no mester scucha ningun testigo, y ora hues por pone un caso den practica pa e siguiente dia mes. Pero hopi bia nos ta anticipa cu lo tin mas pregunta, mas deseo di abogado. Na mesun momento, nos ta supone cu tur bay investigacion ta andando, cu Ministerio Publico ta limita su mes na e acusacionnan cu awor tin riba mesa. Si, semper e acusacion lo por cambia, hasta durante e tratamento di caso. Na inicio ainda por haci cambio chikito den e dagvaarding, pero esaki tin grandes rasgos, esaki tin acusacion contra e dos sospechosonan.